Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ July ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, mvuhˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8 leh 9, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8 leh 9. Chi htaꞈ pa taw, Aˍbraˍ lehˬ Lawˇtaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ huiˉ maˬ ve nuˇ hawˉ paˍ awˬ kaˬ lo yaꞈ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ huiˉ maˬ hpaˆ daꞈ veuˬ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ leuˆ yuˬ-oꞈ. Nawˬ teˇ hpawˇ k'ai ve k'o, ngaˬ awˬ nu ve teˇ hpawˇ lo k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Leuˆ yaꞈ e ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ te leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ te ve teˇ maˬ lehˬ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ a le. Chi hkui zuhꞈ tu la k'o, chi ve k'ehˆ baˬ k'o hk'aˬ hk'e veuꞈ tuˬ ve le. Awˉ lawˉ peuˬ g'a leuˆ yuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ chiˇ kaꞈ htaꞈ ma awˬ chiˇ te caˇ tuˬ leh, htaꞈ ma caˇ gaˇ ve leh, g'a leuˆ yuˬ ve. K'o, zuhꞈ nawˇ la ve aꞈ te leh oˇ zuhꞈ meuˇ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ zuhꞈ e htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve veuꞈ zuhꞈ e tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le, g'a leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve chaw, maˇ ponˬ g'a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ ve cawˇ a k'o, nyi sha leh daꞈ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ ve maˇ cawˇ e k'o, maˇ nyi sha leh maˇ daꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Ca leuˆ yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, leuˆ yuˬ cawˇ tuˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo leuˆ hpiˇ e ve, leuˆ yaꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh k'awꞈ henˇ yuˬ a. Oˇ ve hpaˇ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ pa Teˍraˆ geh lo Aˍbraˍhanˍ, Naˍhkawˍ, Haˍranˍ k'oˆ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve. Lawˇtaˍ chi Haˍranˍ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Teˍraˆ lehˬ, Uˇraˆ mvuhˇmiˬ te leh Haˍranˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ ca chehˇ la sheˍ htaˇ kaꞈ, oˇ Uˇraˆ awˬ hk'aw lo htaˇ kaꞈ, Lawˇtaˍ ve awˬ pa Haˍranˍ chi suh taˉ peuˬ ve yoˬ. Uˇraˆ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, yaꞈ nyi Baghdad k'oˆ ve, Iraq ve Baghdad k'oˆ ve venˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Lawˇtaˍ lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ shaˍ paˍ hpehꞈ leh, Aˍbraˍhanˍ lehˬ Lawˇtaˍ ve awˬ aˉ shuˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'aˇ suh hk'e te paˇ laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi, nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ-oˆ k'oˆ piˇ a ve kaꞈ, Lawˇtaˍ chi Aˍbraˍhanˍ hk'aˇ suh ca paˇ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ hk'aˇ suh paˇ laˬ ve pa taw, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ, Aˍbraˍhanˍ awˬ paˇ lo chehˇ ve Lawˇtaˍ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ geh teˇ geh awˬ bon k'awꞈ g'a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ sheh g'a g'aw taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo, Ngaˬ huiˉ maˬ ve nuˇ hawˉ paˍ awˬ kaˬ lo yaꞈ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ nuˇ ehˉ peh jaˇ ve hk'e le, Lawˇtaˍ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh hk'a biˇ hpehꞈ la ve pa taw, hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ tuˬ hpehꞈ la ve. Hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ tuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Aˍbraˍhanˍ k'o teˇ hpawˇ laꞈ sha hpawˇ k'ai, laꞈ sha hpawˇ k'ai k'o, Lawˇtaˍ laꞈ mehˍ paˉ k'ai, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ k'ai tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˆ yuˬ tcuh ve yoˬ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ leuˆ yuˬ-oꞈ. Nawˬ teˇ hpawˇ k'ai ve k'o, ngaˬ awˬ nu ve teˇ hpawˇ lo k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Lawˇtaˍ-oˬ, nawˬ hk'e leh ngaˬ awˬ shaˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ leuˆ yuˬ gaˇ ve hpawˇ lo nawˬ leuˆ yuˬ. Nawˬ maˇ leuˆ yuˬ ve hpawˇ lo ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, Lawˇtaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te ve le. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ cawˬ ve Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ hpawˇ lo leuˆ yuˬ leh, oˇ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ awˬ paˇ lo aˉ po k'o ca te chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ htaꞈ te luˬ piˇ a ve awˬ yanˇ, Lawˇtaˍ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ sheh tawˆ la kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma kaꞈ aˉ leh hkuiˇ dawˬ hpehꞈ taˍ ve. Awˬ leh meuˇ k'o, Lawˇtaˍ kaꞈ haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo vaꞈ htaˇ yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ chi a pehˉ meuˇ g'uiˬ tawˇ bvuhˆ leh awˬ pa geh awˬ yawˇ yuˬ leh, Mawˇbaˆ chaw Aˍmoˍ chaw, Aˍmawˇniˆ chaw paw tawˆ la taˍ ve k'oˆ ve, Lawˇtaˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo chi hk'e ngeh chaweh ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Lawˇtaˍ leuˆ yaꞈ e ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn suhˍ maˬ cawˬ ve oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Lawˇtaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve htaꞈ maˇ teh leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh yaꞈ e ve. Lawˇtaˍ yawˇ paw sha la ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw paw sha la ve le. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ daꞈ leh k'aˆ kuiˬ caˇ kuiˬ daꞈ ve pa taw hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ pa taw hpehꞈ la ve kaꞈ, oˇ ve htaꞈ yawˇ leuˆ ve, Oˇ mawˇ, miˬ tawˍ kuiˬ hpehꞈ ve Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ paˇ lo ngaˬ ca leuˆ yuˬ-a k'o, ngaˬ lehˬ paw chi aꞈ kehˉ k'awꞈ paw sha jaˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi teˇ hkui ngaˬ a shu paˍ geh chehˇ kaꞈ chi hk'e ceh paw sha k'o, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ ca leuˆ k'o, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ paw sha tuˬ yoˬ tehꞈ, Lawˇtaˍ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 11. Lawˇtaˍ lehˬ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ cawˬ ve teˇ hpawˇ lo chiˇ nyi ve yoˬ. Miˬguiˬ oˇ ve teˇ tawˆ lehˬ, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a leh, Zawˇraˆ venˇ lo hk'a gaˬ G'uiˬsha ve hko hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Sawˉdonˍ venˇ leh Gawˇmawˇraꞈ venˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ te luˬ piˇ sheˍ htaˇ yoˬ. K'o, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ te htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ leuˆ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ leuˉ leh k'awꞈ paw sha la tuˬ awˬ pon, yawˇ chi ve htaꞈ leuˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, yawˇ leuˆ yaꞈ ve, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh yaꞈ ve, yawˇ paw sha la ve k'oˆ ve chaw, chehˇ kuiˬ pa taw maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ pa taw k'oˆ ve htaꞈ yawˇ leuˆ leh, awˬ a shuˍ paˍ htaꞈ baˬ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ ti teˇ maˬ htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ca teh ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ yaꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ nyi yaꞈ e ve, awˬ na k'o hk'aw cu hk'aw cu hk'aw cu haˉ hpawˇ deˇ deˇ, hk'aw cu hk'aw lehˍ deˇ deˇ, lawˬ k'aˉ k'aˉ miˬ tawˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ mvuh suhˍ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ Yawˇdanˍ g'uiˬ miˬ tawˍ kuiˬ hawˉ teˇ hpaˍ nyi k'o, oˇ chi ve awˬ hk'aw leh miˬ tawˍ jaˇ, hkuiˇ jaˇ, daꞈ jaˇ. Oˇ kaˬ lo leuˉ leh k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ oˇ hk'e te nyi mawˬ ve. Yawˇ awˬ hk'aw leh, Ngaˬ a shuˍ paˍ paˇ-oˬ, ngaˬ maˇ chehˇ k'o ngaˬ ve co ha g'aˇ nuˇ la yawˇ maˇ dawˇ. Mawˇ chaw chi ma ma ve awˬ kaˬ lo loꞈ-e k'o, ngaˬ leuˉ leh k'awꞈ paw sha la k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi ve. Yawˇ awˬ hk'aw hpawˇ ve yawˇ ve co ha hk'e te uiˍ la heh la tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw maˇ heˆ ve pa taw, chi pa taw yawˇ lehˬ co ha hpawˇ lo maˇ nyi leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh nyi leh nyi yaꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ leuˆ yuˬ ve Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ k'oˆ ce hk'aˬ maˇ haiˬ ve, hk'aˬ maˇ hkoˆ jaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ-a ve. Yawˇ nyi yaꞈ-e ve hk'aw lo, yawˇ leuˆ yuˬ ve chaw awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi ve, miˬ tawˍ kuiˬ leh hk'aw hk'aiˬ ve leuˆ yuˬ-a le, miˬ tawˍ kuiˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve ceh yoˬ-e k'oˆ leh, chi hk'e te leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ nyi yaꞈ-e ve k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ yaꞈ-e ve chi, awˬ ti k'awꞈ leuˆ yaꞈ-e ve. Hk'aˬ hk'e ca k'awꞈ leuˆ le k'o, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ htaꞈ ca k'awꞈ leuˆ yuˬ ve. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ k'oˆ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ haiˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha te luˬ taˍ ve a sho-eˬ htaˇ ve venˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ ca leuˆ yuˬ ve chaw, yawˇ lehˬ leuˉ leh tuˍ suh k'a suh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nawˇ le. Venˇ lonˉ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw yawˇ daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te tuˬ ve, kanˉ caˍ caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, venˇ lonˉ teˇ hpaˍ hk'aw leuˆ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ bon hk'aw ha lehˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve teˇ hpaˍ chi mawˇ venˇ lonˉ hk'aw shu chaw chi ma awˬ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˆ ve, shinˉ nyi kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve, maˇ caˇ cawˇ ve kaꞈ caˇ ve, maˇ te cawˇ kaꞈ te ve, aˉ hk'aw hk'aw hk'oˆ kaꞈ maˇ nawˇ leh, hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ k'ai leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, co ha kaꞈ g'aˇ nuˇ leh awˬ to kaꞈ luˬ k'ai ve. Awˬ lawn k'o, shu hoˆ zuhˇ-a ve htaꞈ maˇ g'a. Chi pa taw, venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hoˆ zuhˇ laˇ jaˇ ve pa taw, venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Lawˇtaˍ maˇ heˆ. Yawˇ leuˆ yuˬ ve chehˇ kuiˬ chi haiˬ ve chaw chehˇ kuiˬ, taˇ pyawˬ chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ ca ve chehˇ kuiˬ yawˇ ca leuˆ yuˬ ve k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o, oˇ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ la ve. Awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, yawˇ awˬ chawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ leuˆ hpiˇ ve, awˬ chawˇ leuˆ hpiˇ ve. Aˬ htoꞈ ma taw awˬ chawˇ leuˆ hpiˇ le k'o, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw, oˇ kaˬ lo yawˇ ca chehˇ-a k'o, teˇ nyi le le hk'aˬ nyi chi nyi yawˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ chawˇ g'a te tuˬ ve chaw a shu le, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma g'aˇ va k'oˆ kaꞈ k'oˆ, G'uiˬsha shiˍ-a ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw maˇ g'a. Yawˇ ve aˉ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ ve kaꞈ, lehˬ Sawˉdonˍ ve yaˇ Gawˇmawˇraꞈ ve teˇ hpaˍ laˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ aˉ hk'aw laˬ ve hkehˇ chaw teˇ hpaˍ, awˬ hk'a paˍ haˉ shiˍ tawˆ-a, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ te-a k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ, ngaˬ aˉ hk'aw cawˬ ve awˬ hpawˇ maˇ heuˆ jaw ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yaˇ miˇ chi ve htaꞈ te k'oˆ, maˇ heˆ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve Lawˇtaˍ chehˇ ve awˬ paˇ awˬ ku chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hkehˉ chaw kaꞈ maˇ shiˍ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ maˇ shiˍ, yaˇ miˇ kaꞈ maˇ shiˍ, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve chehˇ kuiˬ, chi hk'e ve geh awˬ chawˇ ca te ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ yaˇ miˇ haˉ, yawˇ yaˇ miˇ haˉ chi nyiˇ g'aˇ heuˆ paˍ kaꞈ yawˇ geh maˇ k'awꞈ laˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ pa kaꞈ teˇ pawˆ tzuhꞈ k'awꞈ taw bvuhˆ leh awˬ pa geh k'awꞈ chehˇ leh yaˇ hu tuˬ k'awꞈ te la htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve chaw, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ puiˉ hk'aw la ve le. Lawˇtaˍ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve pa taw, oˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te ve pa taw, nyi hawˉ hk'aˆ chi hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve tiˉ maˇ heˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ pa kaꞈ teˇ pawˆ chi hk'e k'awꞈ te htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve nyi ma cawˬ la ve k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ chawˇ te maˇ cawˇ ve awˬ ti lo ca leuˆ yuˬ ve, Lawˇtaˍ ve leuˆ yaꞈ ve awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leuˆ a ve chi kuiˬ chi Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ hpehꞈ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'a k'oˆ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ jaˇ-oˬ. Venˇ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve aꞈ, hkehˉ chaw maˇ piˇ leh yawˇ yaˇ miˇ aꞈ piˇ tuˬ ve dawˇ nyi la ve te maˇ na ve chi ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh k'o hpehꞈ ve law, yawˇ geh te jaw ve hkawˇ yehˬ chi pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai ve, Lawˇtaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai leh k'o hk'a peu-eˬ sho ve yoˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ liˇ maˇ daꞈ la k'o teˇ kaˬ kaꞈ yehˇ maˇ g'a ve yoˬ. Lawˇtaˍ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ gaˬ leh yawˇ hui kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ oˇ hk'e hpehꞈ la ve. Hkawꞈ hk'e teˇ hk'e lehˬ, yawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chaw, oˇ Zawˇraˆ venˇ awˬ hk'aw lo ca chehˇ-aꞈ k'oˆ piˇ-a ve. Zawˇraˆ venˇ hk'aw lo chehˇ-a ve yoˬ. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi k'oˆ pa taw, k'oˆ piˇ-a kaꞈ maˇ na leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ nyi-a ve pa taw, aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ k'ai ve. K'o, Zawˇraˆ venˇ hk'aw lo chehˇ-a ve Lawˇtaˍ leh yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ, oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ chehˇ-a tuˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, htoꞈ ma pa taw le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ yaˇ hk'a shuˍ haiˬ leh maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve k'o, chi hk'e le G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ. Chi ve aꞈ nyi, chi ve aꞈ henˇ yuˬ k'oˆ leh, Lawˇtaˍ htaꞈ G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh gaˇ ve, Zawˇraˆ venˇ htaꞈ kaꞈ maˇ te luˬ gaˇ, Zawˇraˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ shiˍ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Lawˇtaˍ htaꞈ maˇ te le. Kawˇ jaˇ ceˇ oˇ kaꞈ maˇ chehˇ haˉ-oˬ k'oˆ leh, oˇ hk'aw hk'oˆ haˉ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw ca hpaw taˆ zuhꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Lawˇtaˍ yawˇ awˬ pon daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˍ piˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ maˍ piˇ. Mawˇ jeˬ taˇ sheˉ lai mehˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve taˇ hpfuhˆ nyi k'oˆ, taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ, ngaˬ miˇ ma neˇ aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ ve. Oˇ venˇ hk'aw lo cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ sheˉ lai pa taw ca hpfuhˆ nyi chehˇ ve, oˇ kaˬ lo pyawˬ taˍ ve, oˇ kaˬ lo awˬ chawˇ te caˇ ve teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh ca nyi ve pa taw luˬ k'ai ve. G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ pawˆ gaˬ k'o, venˇbaˆ hpawˇ lo taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ k'oˆ leh Lawˇtaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ cawˇ ve kaꞈ maˇ hkanˍ. Yawˇ Zawˇraˆ venˇ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ leh hk'aw k'oˆ haˉ k'oˍ hk'aw ca k'awꞈ hpaw vaꞈ e ve. Oˇ hk'e te hpaw vaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ suhˍ hk'e teˇ hk'e yawˇ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ k'o, ngaˬ hui a heuˆ laˇ paˍ maˇ cawˬ. Venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ awˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui ve chaw haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha te luˬ. Neꞈ e kaꞈ aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ leh luˬ k'ai-oˬ. Ngaˬ hui Zawˇraˆ venˇ awˬ hk'aw maˇ chehˇ chi k'o hk'aw hk'oˆ haˉ k'oˍ hk'aw ca hpaw vaꞈ la ve, ngaˬ hui a heuˆ laˇ paˍ maˇ cawˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te-o k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htoꞈ ma k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi, hkui a pa, a pehˉ meuˇ g'uiˬ tawˍ bvuhˆ-a. Yaꞈ puiˉ a viˉ ma nawˬ zuhꞈ, shawˉ peuˬ haˉ k'o awˬ nyi ma zuhꞈ hk'e te leh, yaˇ hu la leh Mawˇbaˆ leh Aˍmoˍ chaw cawˬ la ve. Oˇ Lawˇtaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi aꞈ nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ yawˬ ehˉ nuˇ ehˉ aˉ chi ehˉ hk'a biˇ cawˬ leh paw sha la ve oˇ ve chaw, yawˇ leuˆ yuˬ-a ve chehˇ kuiˬ chi aꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve Aˍbraˍhanˍ awˬ paˇ neˇ lo yawˇ chehˇ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ shaˉ yawˇ g'a pa taw yawˇ htaꞈ teˇ geh paw sha la ve chi ve htaꞈ yawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve hehˉ, leuˆ yuˬ laˇ ve hehˉ tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'aw leh, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ kaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ-a ve teˇ yanˇ, daꞈ shaˆ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ hpfuhˇ te luˬ k'ai leh, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ ve yaˇ geh yawˇ zuhꞈ leh, yawˇ ve yaˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ haiˬ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve awˬ hk'ehꞈ hk'a gaˬ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve, chi ve lehˬ, ngaˬ hui leuˆ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leuˆ yaꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai ve, awˬ hkuiˉ puiˍ leuˆ yaꞈ e k'o awˬ leh meuˇ luˬ k'ai ve yoˬ. Lawˇtaˍ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, yawˇ ve a shu paˍ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ pa taw awˬ bon g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ve a shu paˍ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ hk'aw ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, laꞈ haˉ maˇ heˆ kaꞈ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ hkiˉ taˍ ve aꞈ taˍ leh loꞈ la ve law. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ hkiˉ taˍ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ leuˆ yuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Nawˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ maˬ chi maˇ cawehˇ k'oˆ leh hk'a te teh ve hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ daꞈ ve hk'aw lo luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, a ngawˬ ma teˇ hkeh leh heh hpuiˇ teˇ hkeh awˬ chawˇ te daꞈ ve ceˇ. A ngawˬ ma daꞈ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ mvuh leh heh hpuiˇ chi, a ngawˬ ma chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'o g'a caˇ tuˬ ve yawˇ dawˇ nyi ve. A ngawˬ ma k'o heh hpuiˇ chiˇ mvuh laˇ k'o yawˇ ha lehˬ ve pawehˇ te maˍ ve. K'o heh hpuiˇ kaꞈ a ngawˬ ma nyi ma sha tuˬ awˬ pon a ngawˬ ma caˇ gaˇ ve caˇ tuˬ yuˬ yuˬ laˇ leh a ngawˬ ma htaꞈ caˍ piˇ ve. Yaꞈ nyi caˇ tuˬ yuˬ laˇ k'o awˬ mvuh teˇ mvuh pehꞈ mehˍ nawˬ ve awˬ mvuh daꞈ jaˇ k'oˆ ve. Nyiˇ nyi k'o nyiˇ nyi caˇ tuˬ caˍ piˇ ve teˇ mvuh pehꞈ, teˇ nyi teˇ mvuh teˇ mvuh, teˇ nyi teˇ mvuh g'a piˇ ve hk'e g'a caˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn caweh. A ngawˬ ma dawˇ ve naˉ, teˇ nyi teˇ mvuh teˇ mvuh g'a piˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn caweh. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, g'a caˇ chehˇ ve hk'a bvuhˆ-e. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi maw la ve awˬ shiˉ maˇ heˆ, awˬ ha pa maˇ heˆ, awˬ hk'awꞈ tiˍ laˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ k'oˆ pui hpehꞈ la ve awˬ mvuh maˇ cawˬ. Ponˬ maˇ g'a-oˬ, hpaw-e maˇ g'a-oˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ htaˇ heh hpuiˇ chi a ngawˬ ma htaꞈ cheꞈ caˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ ve yoˬ. Awˬ chawˇ maˇ te cawˇ ve htaꞈ awˬ chawˇ te ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ ve yoˬ. Lawˇtaˍ lehˬ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ htaꞈ maˇ chehˇ cawˇ ve htaꞈ oˇ kaˬ lo awˬ lawˉ peu yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ca teh ve pa taw awˬ meuˇ meuˇ teˇ hk'ehꞈ peu teˇ hk'ehꞈ laˬ ve yoˬ. A ngawˬ ma lehˬ heh hpuiˇ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te cawˇ ve hk'aw awˬ chawˇ ca te ve pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve htaꞈ laˬ ve yoˬ. Teˇ hk'ehꞈ peu teˇ hk'ehꞈ te laˬ ve pa taw, Lawˇtaˍ kaꞈ luˬ k'ai ve, a ngawˬ ma kaꞈ heh hpuiˇ cheꞈ caˇ k'ai ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve co ha kaꞈ, ngaˬ hui maˇ awˬ chawˇ maˇ te cawˇ ve leh ngaˬ hui maˇ chehˇ cawˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ca chehˇ-a k'oˆ lehˬ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ la ve mehˆ, co ha awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ nuˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui ve co ha neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo yaw tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ leuˆ yuˬ-a ve chehˇ kuiˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve law le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ lawˉ peuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ laˇ. Mehˆ k'o miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaꞈ a loˍ g'a caˇ g'a dawˬ paw la sha la tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ chi nyiˇ maˬ lehˬ, teh la ve awˬ hkuiˉ te-a te leh k'awꞈ caˉ leh k'ai k'o lehˬ hk'a peu-eˬ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaꞈ a loˍ te leh paw la sha leh g'a caˇ tuˬ htaꞈ ha lehˬ tuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ lehˬ, co ha ve yoˬ dawˇ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ luˬ k'ai co ha g'aˇ nuˇ k'ai leh awˬ meuˇ neˇ haiˬ va hk'aw yaw k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon laꞈ haˉ maˇ g'a mawˬ, maˇ paw sha mawˬ dawˇ ve kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la yeˬ la leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a le. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve maˇ g'a hpiˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ htaꞈ haˉ leuˆ yuˬ, nawˬ leuˆ yuˬ ve hpawˇ k'o ngaˬ maˇ k'ai. Ngaˬ leuˆ yuˬ ve hpawˇ lo, nawˬ maˇ leuˆ yuˬ ve hpawˇ lo ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Lawˇtaˍ oˇ ve teˇ nyi htaˇ, a shu paˍ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon g'a ve pa taw, ngaˬ maˇ leuˆ yuˬ, nawˬ hk'aw k'ai kaꞈ nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ-a ve hk'e k'o, Lawˇtaˍ awˬ leh meuˇ chi hk'e maˇ te shiˉ taˍ. Yawˇ kaꞈ yawˇ nyi ma uiˍ ve nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ yawˇ caˇ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve yawˇ uiˍ la mvuh la gaˇ ve pa taw yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leuˆ ve teˇ maˬ hpiˆ-a ve pa taw, awˬ leh meuˇ luˬ k'ai ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ leuˆ yaꞈ-e leh leuˆ hpiˆ-e leh luˬ k'ai sheˆ k'ai kuiˬ lo maˇ gaˬ tuˬ ngaˬ hui ve co ha maˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leuˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ. Mvuhˇ nyi loꞈ-e tuˬ, mvuhˇ hpeuꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ te g'a kaꞈ, mvuhˇ htiˇ la tuˬ ngaˬ hui maˇ te g'a. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ nyi loꞈ-e tuˬ mehˆ meuˇ naˆ la tuˬ leh zuhꞈ muiˉ k'a tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve hk'e le, zuhꞈ nawˇ la leh awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ gu teh laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh leuˆ yuˬ ve k'o, Lawˇtaˍ hk'e le leuˆ yaꞈ-e ve k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai laˇ. Leuˆ cawˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Lawˇtaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh teˇ geh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ leh vawˆ ciˇ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a caˉ hk'a k'aw daꞈ ve hk'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui htaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui tawˇ yaw ve shu awˬ pon daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ, hteˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaw puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ la shiˍ la yuˬ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve co ha g'aˇ nuˇ e tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve caˇ hk'aˇ dawˬ hk'aˇ toˇ hk'aˇ yiˬ hk'aˇ k'ai hk'aˇ laꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai tcuh laˇ. Oˇ hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui k'ai htaˇ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Bon hkawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.